khakchangmani khorango lamsago tei chibai yafaro khajina takuk tei bukhuk chong norokno tini ang kaisa testimony saik narewana abongkha khorokcha pastor o bahaikhe romjagwi Alongo dajakha tei bahaikhe bo thwinani nangkha 17 February 1941 Maximilian mungwi khorokcha pastor Olenni Alongo chobjakha amoni bagwi hinba bo Kristo Jisu no poito khlaimani bagwi bono buinislai juda khe punishment dinani bagwi juda khe bo tonjakha tamni inke bo khorokcha pastor waisu aroni along phang bono sungo nung Jisu Kristo no poito dekhlai hake bo sungjak burum no bo sawo ni ang poito khlaio haikeno bono belai phanke thapra rogrijago ulo haina hai singjago abugle nung Kristo Jisu no poito dekhlai hinai abo haikemangno bono belai keno phanke bujago bo hawo klai lengi thango bo hawo klai lengi thangya sak jora bono haikeno sungjago abo haikemangno bo tonjago 1941 AD 28 March bo abni ulo Jesus Alongo tlangjakha bo arwo 16670 lomborni khoroksa majra kanang borok hinui mari bujakha hake bo a Alongo tongphrogo arwo simalangni thaisnamnani bagwi Alongo tongnai bororokno tui samungkrak tangri jakha hake a samungkrak tangnai rokni bisingo Maximilian pastor bo khoroksa tongo abono karibo uram bufang kotor rokno balui tuinani nango ei khasikri jago ebo phano obo hai poja hili rok paiya klai thangkhengke mono dukhui baike khawi sopri jago Maximilian waisa jorabo kebo phe phan bai phano bo samung hamya bo khlaiya tei walai mungo bo kuri abo haikeno bo Alongo tongwi tongmani salsake bono belai hilik oja bufang bokcho balori jakha kheba bo bachawi tongwi manliya abono karitei salsake oja hilik tei khasik rejakha phiabo kisisa khasikmani ulono bo hawo klai thangka bo hawo klai thangmani bagui bono 50 bet bujakha aboni ulo bono latha baike bui bono lengi rewi rejakha waisa ke bini banta samung rokno Alongo tongnai tai kubni bororokno bagi rejago bono masa yakhena toni jago aba haikhe no salsa 30 July 1941 ni salo achomsa khorokba alongni borok along yakari khari thangka aboni majrani bagui tei khoroksi Alongo tongnai borokno mungsa chariyawi khaniyawi buthari khipnani bagui juda khe khakjakha hake abo haike khakjaknai rokni bisingo khoroksa chakra borok Francis nei khoroksa borok tongo bini mung ringui ringjakha angkeno bo belai kheno khadukho nangjagui chirikhoi kapkha bo hai hini kapkha o ani hik ani sajla tai ani sajak song norokna angtei makha nokmanliya hanai ekana pastor Maximilian akapmani khorang nok khnawi commanding officer no ringui bosaka o Francis no kyogui ridi bini bodlawo ano tuidi ang mungsa jaya woino thuinani bagui ang tiar hake Francis no pyogui rejakha tei bini bodlawo Maximilian no langjakha aproni simino hati barsani bisingo no Alongo tongnai rokni bisingo khoroksa tei khoroksa ke bebak no thibikha haifano
pr.Maximilian thwikha tongkhu haike commanding officer abno nugui along muruknai no ringui saka Maximilian no buthari paisidi hinai haipano Maximilian pastor le ahaino mungsa majra kwrung kitui bo romjagmani se haipano along muruknai bini sago carbolic acid sitogui rikha hake jora kisani bisingono bo walo asugui bini khorok bombui bini langma yakari rekha takuk de bukhuk jong ilembago okok sawo John chapter 15 verse 13 sakni bayapni bagui yi manke se bo bini bayap chungno kahamke hamjakmani kalayo Francis no kathang naraknani bagui Maximilian ike abo haikeno tabuk bai bisi sai ne sikango ohayongni sumchok nang bebak bororokni bagui subrayong kaitor am khlaya tongkha bobini songdiri sajlano osungcharo rokhori bororokno mothangnani lama snamkha Kristo Jisu Kroso butharjak mani bo bini majrani bagiya tamukhe tini joto borokni sumchokni bagise tamne hinba ilimbago okok tongo Rom chapter 3 verse 23 wo tongo bebak borokno sumchok khlaika hake jung sajak kaitor bai hakjal ongkha hanai yapangni sibino bororok kaitoni kok khnayani bagui sumchoko klaika hake ma thwinani nangkha phiaba tabuk Kristono poito khlaimani bisingtui mathangjak phinani lama bo mankha ilimbago okok tongo Rom chapter 3 verse 24 phia kaitor haino khairokma bai borok bebak nono phioknaisa Kristo Jisutui kaitor bai kaham hnui romjakha hanai ebo sawo Epi chapter 2 verse 8 tamni hingke kaitor khairokma bai se norok poito khlaima bisingtui mathangjago hanai takuktei bukhukjong omo ongkha pastor Maximilian ni kubui testimony kubui story hake nungle bahaima tong nung osungsaro khoroksa borok ongui suprayo kaitorno ini mothangnai sani bagui nung nadinang jak nung sakno sumchok gnang hnei nung sawi de man eba wansogui denai tei subrayong kaitor ba sabo boba haino khoroksa matai haide hnei nang wancho pabain khlai siani tapok bele kono hambai paithak jara nai tongmani bagui ei channel ni kutar views singke subscribe khlai nadi omo hai ebo testimony ro norok ni bagui tubui tongo ekene video up